bung camv nyei, cingx daaih duqv daaih oc. Thank you so much. So hard for us to get this facility. You know that we united together and worked so hard. Become like a church today, right? Thank you. Laengz zingh. From that one, I want to acknowledge from our church, right? I know kind of hard, it's raining, rain or shine. We all here today, right? Mv gunv duih mbiungc fai mv duih, laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv lomh nzoih taux naaiv za'gengh longx haic. A'hneiv nyei zipv oc, mbuo gorngv, Welcome, brothers and sisters in Christ. Thank you for coming to celebrate the dedication of our new church. Laengz zingh gorx-youz dorc nziex yiem Giduc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv duqv daaih houc fongc horc norm ziangh leiz-baaix dorngh bun mbuo Ziouv. Da'yietv oix jangx taux, yaac a'hneiv zipv taux dongh norm-norm leiz-baaix dorngh, norm-norm jiu-baang dongh mbuo duqv guangc gong, guangc ziangh hoc ih hnoi duqv daaih nyei oc. Thank you. We want to acknowledge for each church that you come from our state, our city. We want to acknowledge you. Laengz zingh oc, mbuo guangc gong guangc ziangh hoc yiem dieh norm saengv, dieh norm mungv duqv daaih caux jienv yie mbuo jorm Tin-Hungh oc. Da'yietv norm jiu-baang se Iu-Mienh First Baptist Church from Alaska. Maaih fai? Yiem Alaska daaih nyei jiu-baang souv jiez sin oc, a'hneiv zipv mbuo. Please. Okay. Mv buatc souv nzengc aqv. Yietc jiex kungx maaih ganh souv niaa. Ninh mbuo daaih camv laanh nyei lorqc, mbu'ziex laanh fai? Okay, yietc laengz zingh. Yiem ndongc go mbuo maaih hnyouv, laengz zingh oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun. Da'nyeic yie mbuo a'hneiv zipv taux Mien Evangelical Church, Tooele, Washington wuov. Maaih daaih nyei fai? Yiem wuov jiex Tooele, Washington nyei jiu-baang daaih nyei fai? Okay, my next one. Da'faam oc, Iu-Mienh Fellowship Baptist Church, Portland, Oregon. Portland, Oregon. Maaih nyei fai? Oh, youz. Weic yie hnamv laengz zingh, laengz zingh. Da'feix, Church of Christ, Portland, Oregon. Dongh wuov muangx jiex mbuo wuov norm jiu-baang, Iu Ziangh mbuo daaih nyei fai? Maaih oc. Jiex mingh da'hmz, New Life in Christ Church, Portland, Oregon. Daaih nyei fai? Jiex mingh mbuo aengx da'luoqc oc. First Church of the Nazarene, Redding, California. Buatc nyei niaa, cingx. Oh, nie. Oh, camv haic niaa. Laengz zingh, laengz zingh. Laengz zingh. Jiex mingh Mienh Cross Point Church, Redding. Maaih nyei fai? Mienh Cross Point Church. Oh, mbuo nyei i hmuangv, thank you, mbuo i hmuangv daaih. Laengz zingh. Jiex mingh i fei nyei jiu-baang daaih nyei fai yiem Redding? Maaih. Jiex mingh mbuo aengx gorngv jiex mingh kang. Da'juov, Iu-Mienh Friendship Baptist Church, San Pablo. Hnangv jaax buatc mbuo fin-saeng nyei ndorm. Oh, nie. Aengx youz fin-saeng mbuo church aengx njaaux mbuo oc, laengz zingh. Jiex mingh Iu-Mienh Baptist Church, Richmond. Ninh mbuo fin-saeng yiem naaiv nyei niaa. Okay. Welcome, welcome. Grace Point Mienh Baptist Church, Olive View, California. Hnangv jiex buatc nyei ndorm. Oh, thank you. Mienh Baptist Church, Olive View. Maaih fai? Oh, maaih nyei oc. Thank you, thank you. Nzunc mbuo nzuonx taux ndiev maengx Bay Area nyei oc. 13, Iu-Mienh Baptist Church, Oakland, California. Maaih duqv buo gorx oc. Okay, thank you. Daaih nzengc mi'aqv. Oh, okay, thank you. Jiex mingh 14 oc, Mienh Free Will Church, El Segundo, California. Oh, yeah. Thank you, thank you oc mbuo. 15, Iu-Mienh Community Baptist Church, yiem El Segundo daaih nyei fai? Oh, wuov ndiev aqv. Life Point, Life Point Iu-Mienh Church, Orinda, California. Maaih nyei fai? Oh, wuov ndiev oc. Thank you, thank you. Mienh Covenant Church, Sacramento. Oh, ni, wuov. 18 oc, mbuo mangc taux Mienh Central Church, Central International Church. Maaih fai? Oh, yie nziex duqv oc. Thank you, thank you very much. Mienh Vintage Park Church, Sacramento. Jangx buatc nyei youz. Okay, thank you. Paul Seng Ministry. Jangx haiz fienx gorngv wuov dangh taux oc maaih nyei. Mienh Calvary Worship Center ni. Mienh Calvary Worship Center maaih fai maiv? Mv maaih oc. Yiem jiex mingh wuov kang aqv. Laaix camv haic oc. 21 oc, Iu-Mienh Baptist Church, Merced. Oh! Meih yietc daaih gorngv yietc maengx weic nzengc nyei ni. Camv haic oc, guanh. Welcome. Jiex mingh mbuo mangc taux 23 oc. Iu-Mienh Baptist Church from Visalia. What? Yeah. Oh, laengz zingh. Laengz zingh oc, zingh ceix fuqv. Mbuo go gauh daaih duqv taux. Mangc 24 oc. Wuonh Gengx nyei jiu-baang ni. Daaih fai? Oh, thank you. Souv dangh aac. Mbuo deix souv dangh. Mbuo zuqc duqv fatv daaih yie mangc go mingh mv buatc aqv. You know? Please stand. Welcome you guys. Please stand. Okay. Thank you. Yie naaiv mingh oc, ndaangc yie gorngv nyei se gorngv taux laengz zingh dongh mbuo oc, zeix jiu-baang dongh mbuo duqv tengx zinh tengx nyaanh bun taux yie mbuo jiu-baang naaiv. I want to say thank you for the contributions to our church, the First Iu-Mienh Church of Sacramento. We want to appreciate your giving heart to, I know it's so hard, you know, during the pandemic, and so many people out of job, but you guys give out cheerfully. Without you guys, I don't think we have this building today. We thank you for your support, your giving heart, and God going to bless you. Mbuo laengz zingh dongh mbuo gorqv-zeic jiu-baang mbuo duqv cuotv fim tengx taux yie mbuo da'yietv hoc fai da'yietv norm jiu-baang yiem naaiv Sacramento. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv maaih ziex dauh buangh zuqc tov naanc nyei ziangh hoc, ndortv gong ndortv zinh nyaanh, mv baac mbuo cuotv fim maaih hnyouv jangv daaih bun zinh nyaanh bun taux yie mbuo daaih maaiz duqv norm leiz-baaix dorngh daaih ih hnoi mbuo duqv zueiz jienv naaiv fu-sux Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh oc. Gorngv taux deix jiu-baang oc. Da'yietv norm jiu-baang oc, duqv tengx nyaanh bun yie mbuo Iu-Mienh Fellowship Baptist Church, Portland, Oregon. Mbuo laengz zingh ninh mbuo oc, mbuo aengx mbaix daaih. Mingh First Church of Nazarene, Redding, California. Mbuo laengz zingh ninh mbuo. Iu-Mienh Friendship Baptist Church, San Pablo, California. Jiex mingh Iu-Mienh Friendship Baptist Church. Gorngv mi'aqv oc, Iu-Mienh Baptist Church, Richmond oc. Iu-Mienh Baptist Church, Oakland, California oc. Mienh Free Will Church, El Segundo, California. Mienh Covenant Church, Sacramento oc. Mienh Vintage Park Church, Sacramento. Then Iu-Mienh Community Baptist Church, El Segundo, California. And Iu-Mienh Baptist Church of Merced, California. And Church of Alabama, mbuo duqv tengx oc. Laengz zingh. Aengx maaih norm maiv dauh? Dongh wuov jangx haiz gorngv maaih norm naaic wuov dauh? Gorngv maaih jangx fai? Benx Tin-Hungh oc, laengz zingh dongh mbuo duqv bun nyei yietc zungv aengx mbaix norm buoz bun Tin-Hungh. Yie naaiv mingh aengx gorngv nyei joux, dongh meih mbuo lengc jeiv nyei cuotv fim nyei, mv zeiz yiem jiu-baang mv baac gorqv-zeic yietc laanh yietc laanh nyei wuov nyungc, ninh mbuo duqv bun nyei. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic, maaih deix sienx nyei, maaih deix mv sienx nyei mienh muoz-doic maaih camv nyei, ninh mbuo yaac duqv cuotv fim bun oc. Laengz zingh Ziouv. Thank you for those individually contribution to the First Iu-Mienh Church of Sacramento. I want to say thank you, appreciate you giving heart to God and to our church. We appreciate you. Christian or non-Christian, okay, we appreciate you. This is your church, your facility. You can come join us or just attend our church service anytime. Just stop by, okay? We appreciate you individually. Laengz zingh camv oc. I want to say, express our deepest gratitude for contribution to First Iu-Mienh Church of Sacramento. Yie mbuo a'hneiv nyei laengz zingh meih mbuo cuotv fim tengx taux da'yietv hoqc, da'yietv norm Iu-Mienh jiu-baang yiem Sacramento. Maaih yiemc Ging-Sou gorngv, But my God shall supply all you need according to his riches in glory by Christ Jesus. Yie nyei Tin-Hungh maaih nzoih nyungc-nyungc meih mbuo qiemx zuqc nyei, yietc zungv ziux ninh maaih nyei, ninh ziouc longc Giduc Yesu ceix bun meih mbuo. Laengz zingh camv. A'jang yie bungx ndortv taux, zieqv taux mbuo jiu-baang liuz mv baac hoqc zeic nyei, maaih deix mbuo duqv daaih caux jienv yie mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv. I want to welcome for those individually attend our church service today. Would you stand? I want to recognize you and welcome you here today. Dongh a'jang duqv bungx ndortv mbuo maaih deix mv duqv zipv wuov mienh muoz-doic, sienx fai mv sienx, tov mbuo souv jiez sin oc. Yie mangc gaax maaih nyei fai? Maaih aqv. Aa, gauh. Oh, gauh youz mbuo i hmuangv ni. Also welcome, welcome. Aengx bungx ndortv maaih mbuo nyei, yiem naaiv ga'naaiv mbuo laangz zong, mbuo nyei dauh saeng ni, Kaeqv Orn, daaih nyei fai? Kaeqv Orn se yietc dauh ninh tengx mbuo laangz zong yiem naaiv ga'naaiv mbuo tengx mbuo Iu-Mienh camv haic oc. Maaih nyungc sic ninh tengx jienv muangx. Daaih nyei fai? Mv daaih oc. Maaih haaix dauh? Jouv Buv ni, daaih nyei fai? Yie mbuo a'hneiv zipv meih oc. Aengx maaih haaix dauh cuotv liuz? O, Baaux Luangh Njiec aac, meih daaih nyei fai? Mv daaih oc. We want to welcome for the Wingo Supermarket and Wingo, the owner, are you here? We want to welcome you too. Aengx maaih haaix dauh bungx ndortv? Laengz zingh gorx-youz, gorx-nziex mbuo i hmuangv oc. Yie duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh fai mv sienx, mbuo yietc zungv benx yietc juangc norm nziaamv-fei. Mbuo daaih fingx Iu-Mienh, meih mv nqemh haaix nyungc buoqc zaangc nyei jauv, meih yaac duqv daaih. Gorx-youz gauh nziex mbuo i hmuangv naaiv, yiem naaiv laangz zaangc mungv zaangc ninh gengh maaih hnyouv tengx duqv ziex dorh mienh jiex daaih maaih camv haic. Laengz zingh meih ih hnoi duqv daaih, mbuo i hmuangv gengh Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Mbuo yiem naaiv mingh mbuo zipv mbuo baaux nzung nyei guanh faaux oc. We want to welcome our worship team come up. Thank you.